Ils quittent leur chez eux avec rien dans les poches que le souvenir d'un adieu offert par quelques proches et l'espoir de revenir avec l'accent du succès. Mais l'on sait que l'avenir n'a pas pitié du passé, des déracinés. Ils prennent le chemin pour ailleurs, mais ailleurs est long à venir. Et puis le froid et l'odeur de la mort qui se fait sentir. Bien sûr, de ce voyage, certains n'en voient que le quart. Mais le quart d'une âme en naufrage, c'est le corps d'un coup qui se sépare du déraciné. Quand ils posent enfin le pied sur cette terre inconnue, ils ressemblent à s'y tromper aux amis tantôt disparus. On leur jette souvent la pierre, c'est plus facile et plus léger que de porter un peu leur misère, juste le temps d'une amitié avec les déracinés. Oh ma mère, te souviens-tu de mon visage, de ma voix chère qui s'est tue le long de nos rivages. Je partais le cœur battant et des rêves plein la tête. Me voilà fantôme errant et la police qui me guette, moi le déraciné. Y a-t-il une force divine pour punir les dirigeants de mon pays d'origine qu'on fait de nous des émigrants? Et maudit ce président qui se moque du citoyen et qui fait de nous pour longtemps, des clandestins.